Selamat malam guys. Malam hari ini gue pengen ngerakit komputer lagi nih. Menurut lo budget buat build PC graphic design itu sebenarnya mahal apa enggak sih guys? Karena sebenarnya lo nggak perlu buat komputer yang mahal-mahal banget kok. Tapi lo masih bisa ngerjain graphic design nih. Lo masih bisa pakai program kayak Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, dan Corel Draw segala macem. Program-program graphic design yang mungkin menurut lo pada butuh RAM atau VGA card yang bagus atau prosesor yang kenceng gitu. Sebenarnya nggak juga kok. Cukup yang terjangkau aja dan masih memenuhi syarat buat jalanin program-program tersebut ya guys. Oke, gue juga penasaran nih, kalau kita build PC graphic design, seterjangkau-terjangkaunya kita dapat di angka berapa nih? Oke, daripada nunggu lama-lama, mendingnya kita langsung gas aja. Ini dia, PC build untuk graphic design dengan harga yang terjangkau. Oke, langsung aja kita buka www.entercomputer.com nih guys. Kita buka www.entercomputer.com. Oke, langsung ke entercomputer.com. Jadi buat teman-teman yang pengen build, ini kenapa nih? Mungkin internet gue lagi agak lemot. Oke, nih buat teman-teman yang pengen nge-build PC nih, nggak perlu ragu-ragu lagi, langsung datengin aja entercomputer.com nih guys. Di Mall Mangga 2 lantai 3, buka setiap hari jam 10 sampai jam 6 sore guys. Oke, karena menurut gue Entercomputer the best toko komputer di sini nih guys, di Indonesia aku rasa, karena pelayanan terorganisir dan after salesnya juga bagus. Jadi kalau misalnya lu amit-amit kayak spare part lu amit-amitnya ada yang rusak gitu dan masih digaransi, masih masa waktu garansi, lu tinggal langsung datang aja di Entercomputer, lu bawa bondnya, lu bawa spare partnya, nanti dicekin sama teknisinya, dan kalau memang ada kerusakan langsung diganti kok guys. Luar biasa Entercomputer, gue udah pernah ngalamin sendiri, langsung diganti baru guys. Tapi semuanya tergantung term and condition ya. Kalau misalnya ada kerusakan human error, ya mau gimana lagi, itu nggak bisa diganti ya guys. Oke, daripada nunggu lama-lama, langsung kita gas aja. Ini dia simulasi komputer Entercomputer. Nah, di sini lo bisa langsung cek sendiri kalau misalnya mau yang udah dibundling sama Entercomputer, atau lo mau yang kerakit dari nol nih. Oke, gue lebih suka manual nih, rakit dari nol. Sekarang kita build PC graphic design dengan harga yang paling terjangkau nih guys. Kita pilih aja langsung dengan pilih kompatibilitas di sini. Terus habis itu kita langsung pilih brand prosesornya. Kalau gue di sini karena kita ngejar budget ya, gue di sini bakalan pilih ke AMD nih guys. Karena AMD terbukti kualitinya udah nomor lumayan oke gitu guys. Dan soketnya di sini kita nggak pakai yang 2022 ya. Kita di sini pakai yang AM4 aja di 2016 nih guys. Buat prosesor, buat graphic design, lu bisa pakai di sini nih guys.
kita lihat di sini ada Ryzen 9 ya, ada Ryzen 5, Ryzen 5 lagi di 5600X, Ryzen 7 di 5700G nih guys. Oke. Ryzen 5 4500 di 3,6 GHz. Ini salah satu pilihan menurut gue. Oke. Kita lihat lagi. Ada Ryzen 3 di 1,5 juta. Oke. Kayaknya kita udah menemukan pilihan yang terbaik. Di AMD Ryzen 5 4500 nih. Di 3,6 GHz sampai 4,1 GHz. 1,2an aja nih guys. Buat motherboard, kita nggak perlu motherboard yang mahal-mahal, kita cari yang terjangkau aja. Di sini gue bakalan pakai yang ASRock nih di A320M HDVR4 nih guys, di AMD Promontory 320 dengan DDR4, USB 3 dan SATA 3 nih guys. Buat RAM, lo nggak perlu RAM yang gede-gede kok. Graphic design itu paling banyak kalau misalnya lo main Photoshop atau Illustrator aja sebenarnya 8 GB udah cukup. Tapi kalau lo mau lebih the best lagi, lo ambil yang 16 GB nih guys. Kalau gue di sini gue bakalan cari yang cukup aja gitu. Jadi gue di sini ambil yang 8 GB aja. Oke, kita cari yang 8 GB ya. Nah, di sini gue bakalan pakai Team Elite Plus Black DDR4 8 GB nih di 2400 MHz dan PC 19200. Oke. Buat casing nggak perlu yang mahal-mahal. Lo bisa ambil di PowerLogic aja. Karena PowerLogic gue udah pernah pakai dan quality build-nya memang bagus dan oke buat lo jadiin PC idaman lo nih. Nah, jadi di sini lo nggak perlu pakai PowerLogic yang mahal-mahal juga. Lo tinggal pilih PowerLogic yang lumayan bagus aja nih. Nah, buat di sini gue pakai PowerLogic Azura Neo aja nih. Kita lihat lagi, ada yang lebih bagus deh. Oke. Kita ambil di PowerLogic Armageddon Tron Hollow 5 nih. Kita lihat, sepertinya bentuknya lumayan menggugah selera. PowerLogic Armageddon Tron Hollow 5 guys. Kita lihat. Kita lihat di sini. Ini dia. Bentuknya lumayan oke nih guys. Lumayan keren. Casingnya bentuk Iron Man nih guys. Tron Hollow 5 ya. Udah gitu di sampingnya dia pakai mica, jadi kelihatan keren aja. Oke, di ATX ya dia, lumayan gede. Oke lah, not bad. Oke, PowerLogic Armageddon Tron Hollow 5 di ATX. Udah gitu, buat penyimpanan kita pakai hard disk saja di 500 GB aja udah cukup. SATA 2 Blue use nggak apa-apa. WDC Western Digital terjamin kok kualitinya dan dia digaransi juga sama Intercomputer nih Stan. Buat VGA, buat graphic design aja kita nggak perlu yang gila-gilaan banget. Cukup VGA yang lumayan support
grafik untuk Adobe Photoshop dan Illustrator dan sebagainya, dan Corel dan sebagainya. Buat di sini gua nggak perlu grafik yang mahal-mahal nih guys. Kita di sini bisa pakai di seri, kita lihat ya. Oke. Ada MSI Radeon RX 6900 XT di 19 juta. Tadi ada merek Gigabyte ya. Oke, kita lihat ke atas lagi. Oh, oke. Buat graphic desainnya ya, VGA cardnya kita nggak perlu ya gila-gilaan banget. Gua di sini bakalan saranin lo pakai di Power Color Radeon R7 aja deh guys. Di 240 2 GB DDR5 64 bit di 755 ribuan aja nih guys. Nah, oke. Buat power supply ya, karena dia VGA-nya R7, dia low voltage ya, nggak perlu power supply yang gede-gede. Kita pakai power supply yang lumayan oke aja buat ngedongkrak si Ryzen 5-nya ya. Di sini gue bakalan saranin lo pakai, kita lihat. Power supply cukup di 450 watt aja. Kita cari yang pure power ya. Oke. Kita lihat di yang ready ya. Ready stock. Ada. Kita langsung pilih aja di sini. GMX harganya segitu, ada Big Player juga, ada Corsair di sini. Ada Dazumba nih di 380 watt mini ITX. Dazumba di 450 watt. Ada Enlight di 300 watt. Enlight di 400 watt nih guys. Orojik Magnum Pro X 275 watt di 297 aja nih. Oke, ada power up. Sini ada Thermaltake. Banyak varian nih. Di Enter Komputer itu lumayan lengkap dan lo bisa cari power supply yang jadi idaman lo nih guys. Kalau gua di sini nggak perlu yang mahal-mahal ya. Cukup aja buat spek, buat dongkrak spek gua gitu. Tampaknya kita udah menemukannya nih guys. Gue di sini bakalan pakai first player gaming power supply di Black SER 450 watt, efisiensi up to 80%, most value power, dan 2 tahun garansi nih guys. Oke, udah. Mouse nggak perlu, mousepad nggak perlu, keyboard nggak perlu, monitor semua nggak perlu. Itu udah, maksudnya kita rakitin buat simulasin buat CPU-nya aja. Oke, yang lain semuanya kayaknya nggak perlu deh. Segini aja
di total 4 jutaan aja lo bisa udah rakit PC graphic design yang udah proper nih. Kalau teman-teman mau lihat, gue preview dulu di sini. Oke, langsung di full screen. Biar kalau misalnya teman-teman mau rakit, tinggal rakit aja kayak gini. Lo tinggal screenshot video ini ya, lo screenshot, habis itu langsung lo print aja, lo bawa ke entra komputer. Langsung ke sales, lo bilang, Mbak Mas, saya mau build komputer kayak gini, ini buat peruntukan graphic design yang udah proper, yang udah cukup gitu guys. Kalau lo pada pengen lebih bagus lagi, tinggal hard disknya diganti sama SSD aja. Nah, kalau gua di sini rakitin buat yang cukup aja nih. Asal lo bisa buka Photoshop, Illustrator, segala macem, dan ngeditnya kagak lemot nih guys. Oke, di sini gue jabarin buat prosesornya lo pakai AMD Ryzen 5 di 4500 3,6 GHz up to 4,1 GHz, cocok di 8 MB 65 watt di 6 core di harga 1,295.000. Dan motherboard lu pakai ASRock A320M HDVR4 AMD Promontory A320 DDR4 USB 3 dan SATA 3 di 780.000 aja. Buat RAM lu pakai Team Elite Plus Black DDR4 di 2400 MHz di 8 GB 405.000 aja nih. Casing lu pakai PowerLogic Amark Tron Holo 5 di 385.000 aja. Udah ada lampunya dan RGB light, dan ini ATX nih guys. Buat harddisk lu pakai yang second aja, nggak perlu banyak-banyak. Kalau lu pengen yang lebih bagus lagi, lu pakai SSD di 500 GB, atau lu pakai double di SSD plus harddisk. Di harddisknya bisa di 1 tera dan di SSD-nya di 256 GB aja atau 120 GB aja buat OS aja gitu, buat install OS. Oke. Buat VGA lu pakai Power Color Radeon di R7 nih guys, 240 2 GB DDR5 64 bit di 755.000 aja. Dan buat power supply lu pakai Force Player Gaming PSU Black SIR di 450 watt, efisiensi up to 80% and most value power. Ada garansinya 2 tahun dari First Player di 323.000 aja. Total 4.058.000, lu udah dapat PC graphic design yang proper buat lo editing foto di Photoshop atau Illustrator, atau lo mau jadi ilustrator, lo mau menggambar kreasi seni, lu bisa pakai build PC yang gini. Gak perlu mahal-mahal, cukup yang terjangkau aja, lo udah bisa ngedit kenceng anti lemot nih guys. Oke. Buat OS-nya, gue saranin lu pakai Buat OS, gue saranin lu pakai Windows 7 atau Windows 10 ya guys. Dan pastinya jangan lupa beli Windows yang original. Oke. Thank you buat lu pada yang udah support. Thank you buat lo pada yang udah nonton video ini. Kalau lo suka sama video ini, silahkan like video ini. Kalau nggak suka, silahkan dislike. Jangan lupa subscribe Seven Creation dan nyalain lonceng notifikasinya di kanan bawah nih guys. And see you on the next video. Bye.